Welcome back to the YouTube channel. Malawi cameras masana abwino konse kumene tili. Tipatsani pano update. Yes, pali zinthu zingapo ndithu I think maybe zitatu zimene tikuyenera kuzidziwa. Yeah, so chinthu choyambilira. Yes, ndi post ya Trump. And dzulo atayika post imene nachita nagwaulesi kuti ndi tipeleke update chifukwa it's actually ndi yomwe ija amangobwereza iwowa akuona kuti ifeyo pakadali pano tili in total control of Hormuz. Akuti ifeyo ndithu tili ifeyo tikupanga control tatenga Strait of Hormuz tatenga. Okay, ndi ma claims amene akhala kuapanga nthawi yonseyi. Kumano actually umboni ndi palibe chifukwa anyway zimene amayankhula awu tatenga Strait of Hormuz tatenga anyway zopanda basi imene madziwa yawecha Trump yawecha akuti iwo ndithu atenga Strait of Hormuz. So nangona zilango ndigwesa lezilanga kudawasa kuti kudakuluwa bwanji zomwe zija chabwino. Tiyeni tulowe ku number 2. Trump aoneka ndithu ali ku United States of America. Munthu ali kwawo komano tikudziwa kale kuti Iran ilibe mabomba amene angafike ku America. Alright? Koma akuyenda gofo komano mbali ndithu ayika zima defense system zima patriot azike mbali ku ground iko akuti kuopetsera kuti mwina pakhuza kubwera bomba kapena drone. Mwafika penepo? Mwafika penepo Trump? Mwafika penepo? Mantha ramenewo. I want that's fear. The mantha. Tikamati mantha, Iran iri kuti. America iri kuti. Zafika poti pakana kugofo kuja kusoya uji. Koko ina wodi kapo kuja anenge chi glass strange. Apa kugofo mpakana kuika ma defense. Oka ndege kumapatsa muna sirikali yankuzawo zizoti ma defense ali konkono. We don't have to be afraid. Siri kuena sokuopa kama nukhala ndi kudandaula ndi ma drones kapena mabomba ma missiles. Oh man, munthu alibe mtendere kwako. Munthu Trump alibe mtendere. Yes sir. Thank you sir. I'm not worried about missiles or drones. we got it covered. Yes sir. Imene nkhani number 2. Koma nkhani ya number 3 ndi nkhani yokhudzana ndi anthu 5,000 amene ali mu USS Abraham Lincoln. Chistima chimene chachikulu kwambiri chija. Anthu amene mujamo anthu 5,000 akudandaula mpakana ena ndi ma stress mpakana zofika paona kuti ena akufuna azizipha afuna zingojoyera mazi basi. Why? Zimene zikuchitika. By the way, maripoti otsimikizika opangidwa verified akutsimikiza kuona kuti anthu amene wawa choyambirira akhala masiku 250 masiku 250 momwe tikungowatchula mawe koma imene ndi miyezi 8 ndi 2 weeks. Imagine, right? Miyezi 8 ndi 2 weeks iwowa ndithu ali madzi. Akuti makamaka iwowa ankapitala mission ina situdzuli kaya kuti kumeneko kaya ku Russia kaya ku Venezuela kuja koma then nkhondo jetayambika anapanga direct kuti tiyeni mupite kumadzi aku Iran. So akhala kumene kujako so zinakhala ngati kuti okay mukaona bwino nkhondo ya Iran mune kuthamira 4 months, right? Ndiye kuti 4 months inayo anali kuti alikali kwinako pacha kunali ma issues okhuza ndi Venezuela, Russia, right? So akuti apita ku mission ina kena kuchoka kumene kungozera tiyeni tapita nokuku. Akuti kumene ujana nakhala koma khalani mpaka miyezi 8. Ndiye no kuli mavuto 1 mavuto ma condition amene mumusali bwino
chifukwa chinthu chimayenera service, ma toilet sali bwino. Remember kuti nthena anakapaza kuti ma toilet sali bwino, komanso akuti shortage of food, zakudya zoperewera. Mene momo tikuti anthu 5,000 anthu 5,000 tiba sipanola kulako, right? Zakudya zoperewera ndiye kuti ma issues ena ati mene munditi mungoti akuluakulu oje ma families akubanja anthu amene wawo ananyamuka ndi kupita ku maofesi amene wawo. Ati ena ama families amalira kumene kuja kumalira kuti abale athu kuku sakupeza mtendere. Ndakufunsa kuona kuti abwerako liti, ndiye akuti yankhola bwerano kuti anthuwo akuti musadandaule tikonza ma conditions yo, koma sakuawuzanso kuti abwerako liti. Yes, ndenkhani yake. Families of the 5,000 sailors and Marines facing horrific conditions on an aircraft carrier that's deployed to the war in Iran confronted the acting Secretary of the Navy at a fiery town hall last week. That's according to two sources who attended the meeting who I spoke with. I first reported about the conditions on the USS Lincoln last week after speaking to about a dozen of the family members of the Marines and sailors on board. They told me about things like non-operational toilets, moldy showers, and the ship's store lacking basic hygiene products like toothpaste, soap, and deodorant. The Lincoln's deployment appears to be extended for a second time, and they just hit a modern-day record in the Navy for the most continuous days at sea, topping 200 days. Many of the family members who spoke up at the meeting were crying about the lack of hygiene products on board, and they say that they're also really worried about the fact that these long hours with very little breaks could lead to exhaustion, which could potentially lead to accidents. At times, the family members were crying in the meeting, saying that they were really worried about the fact that their loved ones were facing food shortages and also shortages in basic supplies. At one point, a woman actually said that she found it difficult to be proud of her husband's service because he... So, awo ndi ma issues ku USS Abraham Lincoln. Anthu akuti akumachita wagwiralo ena mafuna ziponya madzi basi. Chifukwa ali ndi ma stress. Guys, 8 months uli madzi. Haya. Osaona ko jeni kunjako chenchako kuti banje dzuwa chani hayi. So, imene yita. Zulu pali channel china cha akuti PBS, right? PBS News. Amene wawa anapita ku Iran. Kumeneko anakoma ndi advisor Nazir, zinakira kuti Nazir, advisor wa IRGC. Samba konda kupangika ma interview, okay, nzolesera kuti azipanga ma interview njani, koma iyo dzulo lithu amafuna kuti ayankhulane. So pano dzulo pene anapita akuti anafusa kaifusa kuti misa kuti semafuna kuyankhula ndi anthu aku America. Ndana zati ifeyo nkhani ndoti ma Americans samafuna kuti azimva ifeyo. You understand? Kunali ma points angapa amene anayankhula. Point yoyamba akuti nkhondoyi akufuna ipitirize mpaka 2029 iwo mapulani awo ndi amenewo. Akuti sakufuna ingotha mwa simple. Ayi. Chifukwa chonena kuti akufuna president wina amene angazabweleyo. Wina aliyenseyo akuti Iran asadzayiyambeso, asadzayiputeso. Timvani pamenepo. Kuti wina aliyense akamadzabwera azidzadziwa consequences. Oh? Chizungu. Consequences. Azizosata kuti mabati kayamba awo ativulaza. Nkhondo yake simatherapo. Is it Iran's objective to drag out this war, to maybe wait until Mr. Trump is out of office? Look, we have to attain deterrence so that the enemy never dares to attack us, so we can live with security. One way is to prolong this war until we get to the next term of the presidency and cause attrition, so that if anyone else wants to attack Iran, they will know there is a cost. Anankhoza mzina zokhuzana ndi masarulankani sawa kwa America asipenda bagenda okwera kwambiri. Mpaka nakufusa munthu ati kuti zile zanu zingati. Awuza kuti zile zaife zambiri fati bakonza daily. Ma Americans ndi maizi lafuna zowerenga kuti watu visisa kuti ati amakonza daily zida zawo
ndefuso lobusa limene anthu anadama fuso libe sungafuse munthu oti za usilikali chachani fuso akuti zinthu zene zomakhozera kuti zona zimene ungafuse ndani kuti zona zene zomakonzera kuti zopsa kwambiri. As for our missiles, the Americans and the Zionists always want to count our missiles. First of all, the number of missiles we manufacture every day is more than the number we launch. In a country this vast, we can make them wherever we want. Where are you making them? Is it deep underground? We do it in different ways. We have various ways to manufacture them securely. Rest assured, even if this war lasts for years, until the last day, Iran's rockets will be launched. So, anyway, thank you so much. Malawi cameras.